Amay kasubagong aga nasa grocery section na kandakulang mall na ini sa Legazpi si Nanay Rosemary. Pigpupuon-puunan niya na kaya daan pamamakalin pang Noche Buena. Antisipado niya kaya na magkakaigwanin pag-umento sa presyo ka Noche Buena products. Very common naman yung spaghetti, lumpia, ang mga kakanina lang siguro. Wala na siguro mga baked goods. Oo, sa asukal lang eh. Grabe na asukal. Atab man na namakal si Nanay Moyme kan sa indang pangkonsumo sa oral daw. Kasabay kay ni, pigihiling-hiling niya naman ang presyo ka Noche Buena products. Yung ibang pansalak baga sa mga salad, hindi ko na nilalagyan ng iba para makatipid. Kasuod ma kanipaluwas kan DTI Albay ang bagong price guide para sa Noche Buena products ngunya na Christmas season. Sigun sa Chief Trade Industry Development Specialist kan Consumer Protection Division na si Noel Bunaw, katuyuhan kan bagong price guide na maimpormaran ng publiko dapit sa presenteng presyohan kan Noche Buena products siring man na matauanin guidelines sa supermarkets sa bilog na probinsya dapit sa suggested retail prices o SRP na dapat nindang utubon asin ipautob. Giya po ini kan sa tuyang mga consumers sa pagbakal nila kay mga produktong ini siring man doon po sa mga supermarkets tanganin pong masunod man ninda po supig taong mga SRP. Aminado si Bunaw, kadaklan sa mga Noche Buena products ngunya na taon ang nagkaigwanin pag-umento durante kan paglangkaw man kan presyo kan raw materials, imported and local raw materials asin packaging materials. Siring kan ham, 163 to 892.50 pesos, fruit cocktail, 56 to 288 pesos, pasta, 25.50 to 111 pesos, spaghetti sauce, 23.55 to 95.50 pesos, cheese, 54.35 to 371 pesos, sandwich spread, 26 to 252 pesos, asin queso di bola, nasa 199.50 to 513.75 pesos. Doon po sa mga pag-increase kay itong fuel cost. So, siring man po, so pag ano kang dollar, naka-apektar man po ito sa indang adjustment kayang sa indang presyo. So, basically, production... Dugang pa ni Bunaw, kada sima naman sindang nagkukondusir ni inspeksyon sa mga supermarkets. Nga ni masyerto kung nasusunodan sa indang pigpaluwas na SRP. Bali ma'am, lahat po ng price namin is naaayon sa DTI pricing. So every week po may audit sila and sine-check po nila lahat ng pricing namin. So far kay pa man po, Bicolon ko na nagsusunod po si LCC sa satuyang DTI pricing. Pagirumdum kan DTI Albay, antes bakalo ng produkto, hilingon muna ang expiration date asin na nakakaag sa resibo kung akmaan presyo kan binakal na produkto. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorny Miranda.